Cześć, witam Was bardzo serdecznie, drodzy widzowie. W tym odcinku poruszymy sobie kwestię dźwięku. Mianowicie będziemy korzystać z dwóch wersji dźwięku. Musimy sobie rozróżnić między falą dźwiękową, a między sygnałem dźwiękowym. Czym to się różni? Przede wszystkim fala dźwiękowa odnosi się do całego naszego poziomu. Jak ją dołożymy, na przykład na planszę, to będzie nieważne gdzie będziemy, z której strony, zawsze będziemy słyszeć ją tak jakby z każdej strony, nieważne gdzie będzie ona położona. Jeżeli chodzi o sygnał dźwiękowy już będzie słyszalny z konkretnego miejsca. Już Wam pokażę, na czym polega ta różnica. Jak sobie wyciągnę na przykład Fire, tak jak słyszycie, nieważne gdzie go dam, zawsze słyszę tak samo. Tak jak dam play, biegam z każdej strony, słyszę go zawsze tak samo, bo on oddziałuje na całą planszę. To sobie usunę. O, nie to. Usuniemy sobie i teraz damy sygnał dźwiękowy. I zwróćcie uwagę, co się dzieje. Dam go bliżej, słyszę. Dam go dalej, nie słyszę. Jest to uwarunkowane promieniem dźwięku. Jak widzicie, mamy tutaj dwa promienie. Promień wewnętrzny skupia po prostu cały sygnał dźwięku w jednym miejscu, a promień zewnętrzny oddziałuje na to, jak bardzo słyszymy dźwięk, jakim natężeniem, w zależności od odległości od tego sygnału dźwięku. Teraz tak, możemy sobie to wszystko zmieniać. Jak sobie kliknę dwa razy na Q, mogę sobie tutaj zmienić ustawienia. Z automatu, jak jest jakiś dźwięk w większości, Override Attenuation jest odznaczone. My sobie to zaznaczamy i tutaj możemy wszystkie zmiany dokonywać. I tu mamy wewnętrzny promień. Zwiększymy sobie wewnętrzny, a Fall of Distance damy sobie na przykład na 1000. I teraz zapiszę i zwróćcie uwagę, co się dzieje. Powiększyły nam się. Już jest trochę większa ta odległość, kiedy będę słyszał, a kiedy przestanę słyszeć. I tak samo jak dam play. Jak odejdę, dźwięk zanika. Dobra. To tutaj mamy takie podstawy, jeżeli chodzi, czym to się różni. Teraz kwestia, jak z tego korzystać na zasadzie przywołania funkcji w danym momencie gry. Możemy skorzystać z dwóch funkcji. Mamy coś takiego jak na przykład play sound albo spawn sound. Play sound, no jest to z reguły najlepsze, jeżeli mamy stricte, nie wiem, chcemy zagrać jakiś tem na zasadzie jakiejś muzyczki grozy, albo jakąś po prostu muzykę, albo nie wiem, żeby deszcz padał, żeby było to słychać wszędzie. To jest to najlepsze rozwiązanie. Już Wam na przykład pokażę. Przywołamy sobie, zrobimy sobie trigger boxa i tak będziemy to wywoływać. Jak będzie ten trigger box tutaj, przesuniemy sobie go troszkę, powiększymy. I teraz tak, mam trigger boxa zaznaczonego, otworzę sobie level blueprint, prawym klikam, jak mam zaznaczonego boxa i dodam sobie event kolizji na kolizję, jeżeli przejdę przez boxa. I chcę to zrobić raz, więc dodam do once, żeby nie było, że za każdym razem przejdę i będzie od nowa się dźwięk pojawiał. I teraz tak, damy sobie funkcję play sound i tutaj damy sobie fire. I nawet jak dam te Q, to będzie to w zasadzie słychać tak samo. Nieważne, że to jest Q. Powinien ten dźwięk już zanikać, nie? Ale nie działa, bo ja go nie przywołałem w danym miejscu, tylko ja przywołałem funkcję zagrania tego dźwięku. To jest ta różnica. Teraz jeżeli sobie to zmienię na spawn sound, najlepiej to dać spawn sound at location. Ustawię sobie tutaj Fire Q. Teraz tak, lokację mogę wpisać ręcznie, ale mam tutaj boxa stworzonego, zaznaczę sobie go
reference to cube i damy get port location. Powinno być szybciej niż wpisywanie, bo przywołam dźwięk w miejscu cube'a. Słyszycie? Wchodzę. Jest coraz głośniej. To jest zasadnicza różnica między play sound a spawn sound. Play będzie oddziaływać na cały poziom, spawn na konkretne miejsce, gdzie ten dźwięk konkretnie przywołamy, ale musi się to odnosić najlepiej do sound cue, żeby był ograniczony na przykład jakimś tam tym promieniem, jak mocno chcemy słyszeć dany dźwięk. Na przykład jeżeli się będzie palić powiedzmy 20 metrów od nas, no to nie chcemy tego powiedzmy słyszeć jakoś mocno, tylko dopiero jak podejdziemy tam, więc to jest najlepsze rozwiązanie, a nie, że damy play sound i będziemy słyszeć na całym poziomie, nieważne czy jesteśmy w piwnicy czy na 10 piętrze, a będziemy słyszeć tak samo. Ok, to są takie podstawy, jeżeli chodzi o przywołanie, o różnicę między Soundwave a SoundCue. A teraz pokażę Wam, jak na przykład korzystać z swoich własnych dźwięków, które możemy dodawać do Unreala. Ja korzystam z edytora audio online. Nie musicie instalować żadnego programu. To jest taka stronka dość fajna. Możecie tutaj wrzucić własny dźwięk, obrobić go. Oczywiście w podstawowych kwestiach to nie jest jakiś profesjonalny program, ale na takie podstawowe rzeczy jak wrzucenie jakichś tam dodatkowych dźwięków do Unreala wystarczy. I na przykład możemy tutaj nagrać. Klikamy sobie nagrywanie, dajemy start recording, nagrywamy stop recording, czy tam finish, już nie pamiętam. No i zapisujemy sobie nasz to nagrajmy sobie coś tak na próbę. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Ok, dałem finish i teraz dajemy open recording i tutaj nam się zaznaczyło. Teraz możemy sobie to edytować, możemy sobie to odsłuchać. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. I teraz tak, jeżeli chodzi o dźwięki w Unrealu, Unreal obsługuje dźwięki WAV. Ten edytor online ma taką możliwość, żeby to zapisać. Dajemy plik, dajemy pobierz, zmieniamy sobie na WAV. Zmienię sobie nazwę, żebym to łatwo odnalazł. Pamiętajcie, żeby nie usunąć kropki WAV, bo wtedy nie będzie działać. Dajemy eksport. Zapisało się. Otworzę sobie. Mamy 1, 2, 3, 4, 5. To powinien być ten. I teraz tak. Otwieramy sobie Unreala, Content Drawer. Przeciągamy sobie zwyczajnie tutaj. I teraz tak. Nie jest on zapisany i teraz jest to Soundwave. Ja chcę zmienić chcę dodać Sound Cue, więc wystarczy nam kliknąć prawym, Create Cue i z automatu nam zapisało cue odnośnie do tej fali dźwiękowej. Zapisujemy sobie, możemy sobie tutaj zmienić troszeczkę. Jak widzicie, override, tak jak mówiłem, jest odznaczone, więc sobie zaznaczam. Tutaj sobie troszkę zmienię. Dam na 150. Dam mniej. I teraz tak, chcę, żeby to się powtarzało w kółko, a nie, że powiem raz i ja będę chodził tam i nic Wam nie pokażę, więc chcę po prostu Wam pokazać, jak to będzie wyglądało, kiedy będzie włączona funkcja loop. Funkcja loop jest tutaj schowana, nie w output, tylko musimy najechać sobie tutaj i dajemy looping. I teraz nam cały ten dźwięk będzie w kółko się powtarzać. Zapisujemy i teraz tak, zmienię sobie w tym cubie na mój dźwięk i tutaj też daję cue. Zapisuję. Przejdę przez boxa. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Raz, dwa, trzy, cztery. I teraz w kółko się będzie powtarzać, raz, dwa, bo jest looping włączony. Odejdę. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Jak słyszycie, w sumie już nie słyszycie. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. I coraz głośniej. Oczywiście też możemy sobie pozmieniać tutaj parametry dźwięku. Możemy dać volume multiplier na przykład na 2. Zapiszemy jeszcze raz. Raz, dwa, trzy, cztery. I jest troszkę 5. Głośniej. Raz, dwa, trzy, cztery. Tak samo możemy zmieniać dźwięki, bo to jest. Teraz ustawiłem głośność w podstawowym pliku,
a mogę zmienić to też przy przywołaniu. Wystarczy sobie tutaj rozwinąć i tutaj też mamy volume multiplier. Też sobie dam 2. Powinno być jeszcze głośniej od podstawowego raz, 2, 3, 4, 5 ustawionego Raz, pliku. 2, 3, 4, 5. Ok, moi drodzy. Myślę, że to będzie tyle na ten temat w całym tym filmie. Pokazałem Wam, jak wyglądają podstawy. Możecie śmiało kombinować z funkcjami, dodawać własne dźwięki, nagrywać bądź ściągać jakieś darmowe dźwięki z jakichś innych stron i tak samo. Tylko pamiętajcie, że musi być w rozszerzeniu WAV, więc najlepiej, jeżeli ściągniecie sobie jakieś MP3, wrzucacie go do tego edytora, który Wam pokazałem, zapisujecie w wersji WAV i tutaj wrzucacie do Unreala, tworzycie ewentualnie Create Q i wtedy możecie sobie całkowicie obrabiać ten dźwięk w danym miejscu, gdzie chcecie. Ok, moi drodzy, dziękuję bardzo za uwagę, trzymajcie się, do następnego, hejka, cześć!